Isai bung 49. Israel namte vakna. Tuikulh a gamte aw, ka thu ngaikhia unla, gamlapi a michih aw, ngaikhia un. Toupan sul akipan a hon sap ka hi, ka nu gilsung apanin ka min a genta hi. Ka kam namsau hiam bangin a bawl a, a khut ah a hon sel a, thal nawttet vilvel in a hon bawl a, a thalbawm a hon khum a, ka kiangah, Nang zaw ka sikha na hi, Israel pahtawiin ka omna ding na hi, a chi hi. Ken bel a thawnin ka sem gim a, bangmah lou dingin huih khua lel dingin ka thapai, himahleh pel louin ka tunga vaihawmna ding Toupa kiangah ahi a om, hon ditna ding leng ka Pathian kiangah ahi a om, ka chi a. Huan tuin Toupa Jakobte a kianga pi nawnna ding leh Israelte kianga pi khawm a a omna ding un a sikha a om dinga sul akipan a hon bawlpan a gen. Toupa mitmuhin mi zahtakhuai ka hi ngal a, ka Pathian ka hatna ahi behlap hi. Ahi, aman Jakob namte tundinna ding leh Israelte laka humbitna a omsak nawnna dingin ka sikha a na om zaw thil neuchik mahmah ahi lai. Gentailte vaksakpa dingin ka hon sep ding, kawlmongpha a hon dampa dia na om theihna dingin, a chi a. Toupa Israelte tanpa leh a mi siangthoute un, mite musitpa, namte kihtuntun vaihawmte sikha kiangah hichiin a chi: Muanhuai Toupa, Israelte mi siangthou nang hon telpa ziakin kumpipaten a mu ding ua, a thou ding uh, milianten amah a be ding uh, a chi hi. Jerusalem tunding nawnna. Toupan hichiin a chi: Hun kipahhuai ah ka hon dawnga, hotdamna ni ah ka hon panpih hi. Ka hon bawhhawi dinga, mipite thukhunna dingin ka hon pe ding. Lei ding kipsak a gouluah, nutsiatsa luahsak dingin, suangkul tangte kianga pawt un, miala omte kianga hong kilang un, hong kilang un, na chih theihna dingin. Lampite ah a ne zel ding ua, tang sang mai pawngte ah a tatna mun uh a om ding hi. A gilkial un a dangtak kei ding, a gilkial un a dangtak kei ding ua, kholum a bawl gimin, ni in leng a hai sam kei ding hi. Amaute itpa in a pi dinga, tuinak nei kiangah a pi ding hi. Huchiin ka tang tengteng lampi dingin ka hon in ka bawl dinga, ka lamliante leng sansak in a om ding uh. En in, hiaite gamlapi akipanin a hong pai ding ua, en in, hiaite mallam akipante, tumlam akipante in a hong pai ding uh, Sinim gam akipanin a hong pai ding uhi. Vante aw, nuamtakin la sa un, lei aw, nuamsa in om in, tangte aw, la sa khe guih un. Toupan lah a mite a lungmuan ngala, a mi haksa thuakte leng hehpih ding hi. Himahleh Zion, Jehovah in hon paisan a, Toupan a hon mangngilh ta, a chi hi. Numei in a tapa a gilgah ngei hehpih louhna dingin amau in a naunawi ne lai a mangngilh thei ahia? Thei e, huaiten zaw a mangngilh uh ahi thei, himahleh ken zaw a hon mangngilh kei ding hi. Ken zaw ka hon mangngilh kei ding hi. En in, ka khutpek ah ka hon gelh a, ka kulhbangte ka ma ah a om gige hi. Na tate a kin ua, hon hihmang mite leh hon hihse mite a hon pawtsan ding uh. Dak inla, en vialvial inla, en in, hiai tengteng a kikhawm ua, na kiangah a hong pai uhi. Kei ka hin bangin, nang pahtawina kisilh bangin hiaite na kisilh a, mou a kigak bangin hiaite in na kigak thei ding, Toupan a chi. Na mun sia leh nutsiatsate leh na gam hihmangsa thu zaw tuin a omte adingin na neu lota ngeingei ding hi. Lota ngeingei ding a, nang hon valhte gamlapi ah a om ta ding uh. Na ta mansak nung a, na ta neih nawnte'n kei adingin mun a neu lua a, ka omna dingin mun hon pia in, chi in, na bil ah a hon gen ding uh. Huchiin nang na lungsim in, hiaite kua'n a hon suaksak ua ei ta, ka tate ka mangsak a, keimah kia sal a vialvak ka hi a, huchiin hiaite kua'n a kem ua ei ta? Ngaiin, keimah kia a nutsiat in ka om ngal a, hiaite koi a na om ua uh ei ta ahia, na chi ding, a chi hi. Toupa Pathian in hichiin a chi a, ngaiin, namte ading a khut zak in, michih ading a in ka kichiamtehna ka takkhe ding, huchiin na tapate angpom in na kiangah a hon pi ding ua, na tanute leng liangkolou a suan a pi in a om ding uh. Kumpipate na tate don pate ahi ding ua, kumpinute na tate donnute ahi ding uh. Amau a mai ua leisi in a hon be ding ua, na khe a leivui a liak ding uh, huchiin kei Toupa ka hi chih na thei mai ding. Hon ngak mite zahlak in a om kei ding uh. Gallakte mi hat tak akipan suh a om in, sal lauhuaite hotkhiak in a om ding uam? Om na ke, Toupan hichiin a chi. Mi hat tak salte suh in a om ding ua, mi lauhuai gallakte hotkhiak in a om ding. Nang hon doute dou ding ka hi ngal a, na tate leng ka hon dam ding hi. Nang hon simmohte amau sa ka nesak ding, uain khum kham bangin amau sisan a kham ding uh. Huchiin mi tengteng in, kei Toupa nangmah hondampa leh nangmah tanpa Jakob mi hat ka hi chih a thei ding uh, chi in.